Паян Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Смирнова ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑл пирвайхи хут сцена ҫине тухнӑранпа та 45 ҫул ҫитрӗ. Валентина Смирнова опера юрӑҫи тесен куҫ умне вӑйлӑ саслӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, чӑтӑмлӑ та кӑмӑллӑ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарӗ тухса тӑрать. Вӑрнар районӗнчи Кӳлхӗринче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ хӗрача пӗчӗк чухне ӳнер шкулне те ҫӳремен. Сакӑр класс хыҫҫӑн Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине вӗренме кӗнӗ. Унӑн хӑлхасӑр ашшӗ хӗрӗ мӗн таран янкӑс саспа юрланине итлесе савӑнайман. Амӑшӗ те вӑл пысӑк искусствӑра ҫитӗнӳсем тӑвасса ӗмӗтленме те пултарайман пуль. Вӗсем хӗрне чи кирлине вӗрентнӗ – ӗҫченлӗхе. Турӑ пани вӑл пӗрре. Турӑ панине ӑна туптамалла. Туптамасан нимӗн те пулмасть. Эп ялта ӳснӗ хӗрача. Ялта мана ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫав ӗҫ темле ӗҫе те вӗрентнӗ ял. Ҫав ӗҫ вара мана халь ҫак таранччен пулӑшса пырать. Саратоври консерваторире пӗлӳ илсе пултарулӑхне ӳстернӗ хыҫҫӑн Валентина Смирнова Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче юрлама пуҫланӑ. Тӗнче классикӗсен хайлавӗсенчи 30 ытла тӗп сӑнара калӑпланӑ артист чӑваш ялӗсене тухса ҫӳреме нихҫан та ӳркенмен. Вӑл шӑрантаракан укӑлча умӗнче ҫул хыҫҫӑн ҫул тӑван ялӑм юрӑсем яланах унӑн сасси урласа килеҫҫӗ. Мӗн чухлӗ вӑл чӑваш халӑх юррисене те, чӑваш композиторӗсем ҫырнӑ юрӑсене те эфирта та, телевиденинче те, концертсенче те питӗ нумай юрларӗ. Вот ҫав енчен мӗн калас килет, нихҫан та вӑл вӑтанмаҫҫӗ чӑвашла юрлама. Хӑш-пӗр чӑваш хӗрачисем ытлашши юрласшӑн мар опера юрлакансем, а вӑл Валя пур искусствӑри, юрӑ искусствинчи пур жанрта та тухӑҫлӑ, тусӑмлӑ, пысӑк ӳсӗмлӗ ӗҫлеме пултарчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Евгений Онегинра Татьянӑна, Пиковая дамӑра Лизӑна, Отеллӑра Дездемонӑна сӑнарланӑ артист чӑваш хӗрӗсене те Нарспие, Телей кайӑкӗнчи Мерчене, Иван Яковлев оперӑри Катеринӑна тата ыттисене ҫӳллӗ шайра выляса куракан кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Паянхи кун питӗ савӑнатӑп. Ҫак ҫула ҫитнишӗн савӑнатӑп. Тӗлӗнмелле, эп ӳкӗнместӗп, хӑрамастӑп халь. Ҫак ҫула ҫитрӗм тесе кулянмастӑп. Мӗншӗн тесессӗн ман тата темле урӑхла алӑксем уҫӑлса кайрӗҫ. Пӗлместӗп, мана вот ӑҫтан вӑй-хал турри пулӑшать-ши, мӗн пулӑшать, вот тем те тӑвас килет. Унта та ҫитес килет, кунта та. Эп пенсине тухиччен кун пек пулман. Халь вара эпӗ тата вӑйлӑрах. Валентина Владимировна 21 ҫул ӗнтӗ культурӑпа искусство институтӗнче ҫӗнӗ ӑру ҫитӗнтерет. Вокал уйрӑмӗн кафедрин профессорӗ республикӑн театрӗсемпе пултарулӑх ансамблӗсем валли ҫамрӑк юрӑҫсен чӑн-чӑн ҫӑлтӑр ушкӑнне хатӗрлерӗ темелле. Вӗсем ҫӗршыври фестивальсенче лауреат ятне пӗрре мар тивӗҫрӗҫ. Ҫамрӑксене малалла туртас килет, малалла кӑларас килет сцена ҫине вӗсене. Мӗн чухлӗ ман ӑс-тӑн пур ҫав юрлас енӗпе, эпӗ вӗсене пурне те парасшӑн ҫав ҫав ӑс-тӑна, хамӑн ӗҫченлӗхе парасшӑн, вӗрентесшӗн. Пултаруллӑ ентешӗмӗре, мухтавлӑ ял хӗрне эпир те ҫавра ҫулӗ ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, чун-чӗре тулли телей сунатпӑр. 45 ҫул ӗнтӗ сцена ҫинче ҫав тери савӑнса тухатӑп сцена ҫине. Халь ӗнтӗ темле иккӗмӗш рольсене те, концертсене те савӑнса тухатӑп. Эп пӗлетӗп, халӑх юратать. Ҫав юратӑва, ман юратӑва вӑл илет хӑйне. Вӑл алӑ ҫупать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.